Le parti Lalit a écrit à la commission électorale aujourd'hui, ses 20 candidats vont refuser un siège de best loser. Ils ont procédé par tirage au sort pour désigner les communautés qu'ils vont inscrire sur leur nomination paper ce lundi. Un extrait de la conférence de presse cet après-midi, animée par Ramsi Gobin. A sak fwa ki nou partisipe dan enn eleksion zeneral, nou finn prosed par sa lexersis tiraz osor pou desid lekel ant sa kat kominote ki Konstitision definir, lekel sak kandida pou mete lor so nomination paper. Evidaman, apre mini amannman konstitisionel, ena enn nouvo sitiasion, parski mini amannman la, seki li vinn fer, se etablir enn sinkiem group, kat ki deza dan Konstitision, ek enn sinkiem ki, on dire, bann objekter de konsians. Seki nou, nou pe fer, nou pe kontigne ek sa aksion protestasion, sa aksion denons klasifikasion, me nou pe azout, on dire, enn sinkiem blok dibwa dan nou boursak, e sa blok la, li blank. Alor, sakenn nou kandida pou tir enn blok, ek seki marke lor sa blok la, samem sa kandida la pou mete lor so nomination paper. Si enn kandida tir enn blank, samem li pou mete lor so nomination paper. Me kouma Lindsay inn dir, lerla sak kandida, li pou sign enn let, aster la mem, divan lapres, pou dir ki li pa konserne ek alokasion siez best loser. Li pa pou dakor si aloue li enn siez best loser. Nou, dan Lalit, nou le eli. Nou pa le rant dan parlman pou reprezant A, B, C, D. Alor, anmemtan ki nou pe fer tiraz osor, anmemtan nou pe sign enn let ki pou adrese a ESC, pou dir ki okenn kandida Lalit pa pe aksepte enn siez best loser si zame aloue li.